Tov zorqv yietv gorx-youz dorh muoz. Mbuo juangc jienv nor koi Ging-Sou. Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 13 zaang. Yiem nor tov doqc yiem da'yietv yiemc. 찾으셨으면 제가 13 1절부터 읽겠습니다. Lorz duqv bieqc yie tov doqc Tin Deic Douh 13 zaang da'yietv yiemc. 아브라함이 애굽에서 나올새 그와 그 아내와 모든 소유도 롯과 함께하여 남방으로 올라가. Apc^laam dorh jienv ninh nyei auv caux ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv I^yipv Deic-Bung mingh taux ninh. Lotv yaac caux jienv ninh mingh. 임금이 풍부하였더라. Apc^laa^ham butv zoih haic, maaih saeng-kuv, maaih jiem, maaih nyaanh camv haic. 발행하여 ܒܕ엘 이르매 ܒܕ엘과 아이 사이 전에 장막 Ninh yiem Nengepc yietc kang suiv jiex yietc kang mingh taux Maengc En Zingh, aengx nzuonx taux Maengc En caux Ai Zingh gu'ndongx. 그가 처음으로 단을 쌓은 곳이라. 그가 거기서 여호와의 이름을 불렀다. Dongh zinh ndaangc corng ndopv-liuh yaac ceix jiez ziec-dorngh wuov norm dorngx. Apc^laam aengx yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv. 양과 소와 장막이 있으므로 Lotv gan jienv Apc^laam mingh, ninh yaac maaih ba'gi yungh, maaih yungh guanh, maaih ngongh guanh, maaih ninh ganh nyei hmuangv doic caux bou. 여유가 많아서 동거할 수가 없어. Yiem wuov norm dorngx nyei ndau maiv gaengh maiv gaux ninh mbuo i dauh yiem, i dauh zungv maaih saeng-kuv camv haic, juangc jienv yiem maiv nzengc. 가축의 목자와 롯의 가축의 목자 서로 다투고 또 가나안 사람과 브리스 사람도 그 땅에 거하였는지라. Apc^laam nyei goux saeng-kuv bou, Lotv nyei goux saeng-kuv bou ziouc da'haav aqv. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh caux Mbi^li^si Mienh zorc yiem jienv wuov norm deic-bung. 하나 너나 내 목자 내 목자는 서로 다투게 만. Apc^laam ziouc gorngv mbuox Lotv, Mbuo maiv dungx da'haav. Mbuo nyei goux saeng-kuv bou yaac maiv dungx da'haav, weic zuqc mbuo se ceng ninh. 내 앞에 온 땅이 있지 아니하냐. 나를 떠나라. 네가 우하면 내가 좌, 네가 좌하면 내가 우하고 네가 우하면 내가 나는 좌. Ndau yietc zungv yiem meih wuov ngaanc maengc mbuo oix zuqc bun nqoi. Dorh yiem se gorngv meih mingh zaaix bung, yie mingh mbiaauc bung. Se gorngv meih mingh mbiaauc bung, yie mingh zaaix bung. 이에 롯이 눈을 들어 요단 들을 바라본즉 소알까지 온 땅에 물이 넉넉하니 여호와께서 소돔과 고모라를 멸하실 Lotv cau hmien mangc buatc Yo^ndaen Horngh nyei ndau-beih cuotv So^faa Zingh wuov bung maaih wuom-suiv longx hnangv Ziouv nyei huingx, yaac hnangv E^yipv Deic-Bung nor. Wuov zanc Ziouv maiv gaengh mietc So^ndom caux Ngo^mo^laa Zingh. 그리고 롯이 요단 온 들을 택하고 동으로 옮기니 그들이 서로 떠난지라. Lotv ziouc ginv Yo^ndaen Horngh nyei ndau-beih yietc zungv ziouc benx ninh nyei buonc, cuotv jauv yangh dong bung mingh. Ninh mbuo i baeqc fingx ziouc bun nqoi cuotv mi'aqv. Apc^laam ziouc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, Lotv aengx yiem Yo^ndaen Horngh nyei ndau-beih nyei zingh yaac corng ninh nyei ndopv-liuh nitv So^ndom. So^ndom Mienh waaic haic, baamz zuiz dorngc Ziouv camv. 롯이 아브라함을 떠난 후에 여호와께서 아브라함에게 이르시되 너는 눈을 들어 네 있는 곳의 동서남북을 바라보라. Lotv caux Apc^laam bun nqoi doic liuz, Ziouv mbuox Apc^laam, Cau hmien mangc gaax, dongh naamh fai baqv, da'faanh meih yiem naaic mangc buatc nyei dorngx, 땅을 내가 너와 네 자손에게 주리니 영원히 이르리라. Yie bun nzengc meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz yiem. 내가 네 자손의 자손 땅에 티끌 같게 하리니 사람의 땅에 티끌을 능히 셀 수 있을지니 네 자손도 셀. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih hnangv nie-mbung nor camv. Haaix dauh haih saauv duqv nzengc nie-mbung, cingx daaih haih saauv duqv nzengc meih nyei zeiv-fun. 내가 그것을 네게 주리라. Meih mingh aqv, mingh youh zuih ndaauv, zuih jangv mangc gormx nzengc naaiv norm deic-bung, weic zuqc yie oix jiu bun meih. 헤브론에 있는 마므레 상수리 숯불을 거기 거하며 그래서 여호와를 위해 단을 쌓았다. Apc^laam ziouc suiv ninh nyei ndopv-liuh mingh corng jienv yiem He^mbo^lon Horngc nitv Mambe nyei domh mba'ong. Yie tov doqc taux naaiv. 어제 저녁에는 Yiem a'hnoi muonz, yie yiem Bieng Jaang, 도민들 중심으로 yie mbuo nor zoux maaih concert yaac laaix. Yesterday night in the Pyeongchang for the citizens in the Gangwon-do, we did the music concert. 이제 오후에 저희들이 막 그 좀 늦게 출발해가지고 A'hnoi aanx njuov mingh aanx haic. 강원도 가는 차가 밀려가지고 A'hnoi nor bieqc Tubei. 시간 반이면 갈 수 있는 거리를 한 Yie mbuo taux Gangwon-do nor mv maaih jauv. It was Saturday and we departed late, so we took 4 hours. A'hnoi nor yie mbuo mingh 4 norm ziangh hoc. 가니까 벌써 합창단은 이제 리허설을 연습을 하고 있더라고요. And when we arrived, the choir Taux yie buatc wuov nyei nzangc hopv suangx nor dapc. 시민들이 와서 그거 보다가 리허설 깜짝 놀라 우리 들어가면 Wuov deix mienh yiem Gangwon, ninh mbuo jiex jauv, ninh mbuo buatc yie mbuo dapc nzueic nor, ninh mbuo gorngv bun yie mbuo bieqc mangc duqv nyei fai. 정도 자리를 준비했는데 Yie mbuo nor lorz 1000 norm eiv. Nqa'haav nor yie mbuo nor aengx zoux norm dorngx, yietc norm duqv 2000 norm eiv. Yie mangc buatc 2000 norm dorngx nor zaqc mv gaengh gaux. Maaih mienh nor zaqc souv jienv yiem nqa'haav, yie nor laengz zingh Ziouv. Maaih yietc diuh yie mbuo doqc zuqv norm ziang zingh, yie nor laengz zingh Ziouv hnangv naaiv. Maaih mv nzunc nzaaux sư yiem nzangc hopv suangx Gracias, Boris Asaliang, aengx giux buo dauh piano, cello, dialong. 정말 잘하는 분들이 왔어요. Zien gen mv nzunc maaih mienh nzoix nor daaih taux. 너무 은혜로운 시간들을 가졌습니다. Yie mbuo nor buatc taux a'hneiv maaih norm ziangh hoc hnangv laaic. Yie mbuo nzuonx jauv yaac mv zuqc zuov lauh. Yiem ih muonz yie mbuo nor juangc jienv lorz eiv mi'aqv. Yie mbuo nor zoux kouv, mbuo kungx mbuo jiu-baang mienh nor, yaac mv maaih dorngx zueiz hitv nor ga'nyiec mienh daaih. Yie nor nqorngv yaac mun. Yie aengx gorngv giux Gracias. Yie nor aengx maaih hnamv gorngv hnangv zoux yiem Seoul nduqc mbaatv. Yie nor yaac mv gaengh gorngv duqv. Bình thường yiem ninh mbuo muangx baaux nzung, gorngv hnangv muangx Gracias, kungx nanv nor hnyouv gorngv naaic nor yietc mbaih hatv hnangv. Yiem naaic Gracias, mv zeiz nor baaux za'baengx hnangv, hmien nor yaac nzueic, buoz. Yiem mbuo nyei nzangc hopv suangx, ka'lengc haaix dauh nyei nzangc hopv suangx wuov, yiem yie nor gamh gorngv mbuo nyei nzangc hopv suangx nor longx jiex lungh ndiev. Yie nor haiz laengz zingh Ziouv. Ziouv nor zoux yietc dauh yietc dauh yiem naaic nzangc hopv suangx. Yie nor buoqc zaangc Ziouv, yie nor Ziouv nyei bou. Mv lauh nor yie buatc maaih diqc dauh gorx-youz dorh muoc nor cuotv koix jiu-baang. Mv zeiz maaih gorx-youz, mv baac nor wuov deix zoux Ziouv nyei bou nor yaac cuotv. Yie nor mv hiuv duqv gorngv hnangv maaih haaix dauh gorngv, yie se mv hiuv duqv. Maaih nzunc nor maaih dauh nqoix daaih bun yie. Dongh laaic nor yie mbuo ngaam faatv mbaih nzaangc yiem ndaaih Viens Tong. Dauh nor muangx mbuo nyei mbaih nzaangc nor yie laaic. Liuz nor nqoix ndienx daaih bun yie. Dauh mienh nqoix, dauh laaic nor zoux ziongc forng yiem nyaah duh Sung Wuon. Yiem dauh nyei gong nor mangc haaix dauh fiev thư daaih aengx fiev thư cuotv. Maaih hnoi nor maaih dauh fiev kuaaiv thư bun yie, giux buonv sou. Yiem buonv sou nor fiev gorngv Hội Thánh Tin Lành truyền giáo. Liuz nor yie zorqv số điện thoại nqoix bun. Gengh nzunc nor yie duqv gorngv waac caux ziongc forng yietc ndorm. Gorngv nor dauh ong heuc yie mingh taux nyaah duh nor gorngv Ging-Sou bun deix mienh. Hnangv laaic nor yie nor duqv bieqc nyaah duh 10 hnyangx njaaux Ging-Sou. Yie njaaux Ging-Sou yiem nyaah duh Sing Jorn Giux Su Wuon. Ih hitv nor maaih mienh camv nor zipv duqv njoux. Ziangh hoc norm jiex yie nor buatc maaih mienh camv nor yiem jiu-baang. Ndaangc ziex hnoi nor maaih dauh gorx-youz heuc zoux Ze Yong. Dauh gorx-youz nor yiem Nyaah Duh Sung Wuon. Yie nor taux Nyaah Duh Sung Wuon dauh nor zoux đội trưởng yiem Nyaah Duh Sung Wuon. Yiem gu'nyuoz Nyaah Duh Sung Wuon gorngv hnangv haaix dauh jienh nor, lorqc mbuo nor nitv bun norm mueiz. Gorngv hnangv haaix dauh duqv nitv i norm mueiz, duqv mingh haaix lauh nor yiem gu'nyuoz duh. Gorngv hnangv yietc laanh duqv nor, gorngv i dauh mingh nor mingh haaix lauh se duqv. Mv dauh nor nitv buo norm mueiz yiem ndaangc. Yiem dauh nor maaih zoux sic nor hlo yiem laic gu'nyuoz duh. Yie nor bieqc njaaux Ging-Sou yiem laic dauh nor borng yie camv. Dauh nor borng yie heuc wuov deix mienh nor daaih laic muangx, borng yie nor camv. Yie mbuo nor yaac longx. Yiem norm ziangh hoc nor ziangx forng-nzaaux wuqc bun yie mbuo nor nongc norm forng-hlo nor daaih njaaux Ging-Sou. Maaih hnoi nor maaih i dauh nor ngamv gorngv waac yiem yie nor mbuoqc horngh. Mv dauh gorx-youz nor gorngv zien. Yiem taux hitv yie buatc dauh mienh nor longx jiex. Yie nor mv hiuv duqv dauh gorx-youz nor baamz haaix naaiv zuiz nor bieqc laic duh mingh. Yiem gu'nyuoz duh gorngv hnangv naaic dauh nor baamz haaix naaiv zuiz nor laic nor mv dungx mv benx naaic. Yie nor yaac oix naaic gorx-youz, gorx-youz nor meih baamz haaix naaiv zuiz nor bieqc naaiv. Ngamv gorngv nor longc dauh gorx-youz nyei hmien nor aqc jieqv faaux daaih, daic mienh. Gorngv hnangv nor daic mienh zuqc zorqv, nongc qaqv nor daic mienh, yie nor mv sienx duqv. Yie nor mv sienx duqv dauh gorx-youz nor daic mienh. Yiem nyei zingh mangc, yiem dauh gorx-youz nor yaac mv mborqv duqv norm mueiz. Jiex ziex hnoi, dauh gorx-youz nor lorz taux yie, gorngv mbuox yie nor longx, weic haaix diuc nor yie nor daic mienh. Yiem dauh nor bieqc duh. Dauh gorx-youz nor gorngv, gorngv hnangv yie mv zuqc daic nor, yie nor yiem nyaah duh 60 hnyangx. Gorngv hnangv 60 hnyangx cuotv duh yiem laic nor, haaix dauh nor lorz dauh hnangv laaic norm zoux gong. Weic hnangv laaic yiem ziangh ndui, dauh gorx-youz nor guangc, ninh nor aqc zoux longx yiem gu'nyuoz nyaah duh liuz nor cuotv. Yiem laaic dauh gorx-youz nor zoux yietc dauh duh mienh nor longx. Yie nor ndaangc ziex hnoi nor yie hnamv taux dauh gorx-youz, yie nor gọi điện thoại bun. Dauh gorx-youz nor mingh jiu-baang hei jon. Yie nor gọi điện bun mục sư yiem Bei Jon. Dauh gorx-youz ih zanc haaix nor? Dauh gorx-youz nor zoux norm dorngx quản lý cie faix. Cuotv duh duqv yietc hnyangx, dauh gorx-youz nor zoux jiu-baang nyei gong. Yie nor gorngv kuv fienx bun deix mienh yiem duh, maaih mienh nor camv nor zipv duqv njoux, maaih mienh nor cuotv khỏi jiu-baang. Mv zeiz nor maaih mienh cuotv khỏi jiu-baang, maaih mienh nor giuv caux jiu-baang. Dauh gorx-youz nor nongc dauh dorc mueic yiem jiu-baang. Yiem ndaangc mục sư O Ciang Miong, fih ndaangc nor zoux norm dorngx yungz biangh nqaaix maiv die maa. Yaac nor deix nyei trưởng lão O Yong Zin. Mục sư O Ciang Miong Mingh zoux yungz fu'jueiv mv maaih die maa. Maaih dauh dorc muoc yiem wuov zipv duqv njoux. Mục sư O Jang Myong nor, gorngv kuv fienx bun mienh nor zipv duqv njoux nor camv. Yaac tengx mienh nor zoux sic jaan nor camv. Yiem dauh dorc muoc kết hôn caux dauh gorx-youz nor njien-youh haic. Maaih mienh camv yiem gu'nyuoz nyaah duqv, ninh mbuo nor zipv duqv njoux, ninh mbuo nor yaac a'hneiv. Maaih mienh nor cuotv korv jiu-baang. Dauh gorx-youz nor ziangh yiem jiu-baang hnangv. Yiem yie nyei orv sin, bieqc gu'nyuoz nyaah duqv nor, gorngv kuv fienx ziangh hoc nor giex lauh aqv. Yiem ih hitv nor yie mangc taux mv gaengh maaih haaix dauh nor hnangv dauh gorx-youz. Yiem ih hitv zien nor maaih haaix dauh oix jiex cuotv korv jiu-baang zeiz nyei fai? Jiu-baang nor gorngv kuv fienx bun mbuo. Jiu-baang nor hnamv mbuo. Jiu-baang nor mangc faaux mbuo. Saadaan nor ninh mv hnamv hnangv laaic. Gorngv hnangv maaih haaix nyungc nor, Saadaan nor yaac oix bieqc mbuo nyei hnyouv, bun taux mbuo nor oix cuotv korv jiu-baang. Gorngv hnangv maaih mienh zipv duqv njoux, maaih hnyouv nor hnamv taux Ziouv. Mv baac nor maaih mienh camv nor cuotv korv jiu-baang. Mv diuh gouv yiem Tin Deic Douh Apc^laa^ham jiu Lotv. Apc^laa^ham zipv duqv Ziouv nyei en bieqc Gaa^naa^an Deic-Bung. Lotv jiu Apc^laa^ham nongc camv, yaac mv duqv ziangh juangc norm dorngx. Nqa'haav nor Apc^laa^ham jiu Lotv nor zieqv cuotv yiem So^ndom caux Go^mo^laa Zingh laaix nor zuqc daic nyei dorngx. Ziouv nor gorngv hnangv laaic. Yiem laaix nor yaac maaih wuom nor camv, yaac nor longx bun yungz ngongh. Lotv nor maaih hnamv camv, oix zuqc nor bun yungh nor faaux. Mbuo nor oix bun camv nor dorngx nor maaih miev longx, maaih hnyouv hnamv nor camv nor faaux. Yiem Ging-Sou gorngv, So^ndom jiu Go^mo^laa Zingh nor zuqc waaic, ziangh hoc nor jiex mv gaengh lauh. So^ndom jiu Go^mo^laa buangh zuqc kouv. Guon ndongc mingh nor taux zorqv So^ndom. Lotv nor nongc qaqv nor yungz yungh, ih hitv nor yaac zuqc zorqv liuz nyei. Apc^laa^ham nor taux gapv mborqv jaax liuz nor mborqv duqv hingh, liuz nor aengx borng Lotv. Yiem mbuo nor hnamv Lotv nor zuqc kouv. Ih hitv nor Lotv nor oix zuqc gan Apc^laa^ham. Apc^laa^ham nor taux mborqv zaangc liuz nor borng Lotv. Hungh So^ndom laengz zingh taux Apc^laa^ham. Saalem Hungh nor yaac oix ceix en bun Apc^laa^ham. Yie nor mv hiuv naaiv haaix nor nor Lotv nor zipv duqv en nyei haaix. Lotv nor bieqc taux So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Yiem gu'nyuoz zingh, nqa'haav nor Lotv nor zuqc daic. Nqa'haav So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, yiem laaix nor Lotv nor yaac mv zuqc daic. Lotv nyei auv jiex taux i dauh sieqv Apc^laa^ham nor yungz duqv cuotv Mo^apc caux Aamon. Nqa'haav nor mbuo nor gux doqc Ging-Sou. Mbuo nor buatc I^saa^laa^en zuqc kouv. Maaih dauh E^li^me^lekv, dorh Mangc^lon, Gi^li^ôn, jiu ninh nyei auv Naa^o^mi nor mingh cuotv koix E^li^saa^en, mingh taux nor dorngx nor Mo^apc. Mingh taux Mo^apc nor, nduqc maaih norm jangx haic nor, E^li^me^lekv nor daic, Maakc^lon nor daic, Gi^le^on nor daic, buo dauh mienh jangx norm daic. Ih hitv nor maaih auv nor, Naa^o^mi. Naa^o^mi nor daaux nzuonx Mbetc^le^hem. Yiem norm ziangh hoc zuiz nor liuz maaih en. Yiem norm ziangh hoc cuotv diqv gaaih, mbuo nor mangc buatc cuotv sic nor ndaauv. Yiem deix mienh cuotv koi Ziouv laengz nyei dorngx bieqc So^ndom, ih hitv nor sic hnangv laaic. Yiem nqa'haav ninh mbuo nyei sic nor yaac hnangv laaic. Yiem mbuo nor zipv duqv njoux. Yiem jiu-baang nor maaih nyungc sic, mbuo nyungc sic cuotv. Maaih gorx-youz dorc muoc nor yaac mv longx. Maaih nzunc nor yaac hnyouv yaac mv longx caux mouc sư taan Ziouv nyei doz bun mbuo. Maaih nyungc sic, maaih mbuo nyungc sic. Gorngv hnangv mbuo mangc faaux Ging-Sou, hnangv deix mienh nor cuotv koi Ziouv nyei dorngx, bieqc taux Mo^apc, bieqc taux tengx So^ndom, hnangv laaic nor zuqc daic. Mo^apc caux Aamon laaic nor cuotv yiem Lotv, laaic nor zuqc daic. Naa^o^mi nyei nqox daic, i dauh dorn daic. Ih hitv nor maaih Naa^o^mi caux i dauh nyaam nor nzuonx Mbetc^le^hem. Mbuo nor mangc buatc ninh mbuo nor nzuonx, ninh mbuo nor zipv duqv en. Yiem mbuo nyei jiu-baang hội thánh Tin Lành truyền giáo gengh lauh hnyangx aqv. Ih hitv nor yie gox. Yiem ndaangc ziex hnyangx maaih mienh camv nor zipv duqv njoux. Yie nor buatc a'hneiv. Yie nor mv gorngv duqv cuotv, yie nor laengz zingh Ziouv deix. Yiem naaic hnangv Lotv, hnangv E^li^me^lekv bieqc tengx So^ndom, liuz nor zuqc zioux. Yiem taux ih hitv gorx-youz dorh muoc zoux diuh jauv nor hnangv laaic liuz weic Saadaan. Zien nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo nor maaih camv nyungc mv maaih. Yiem mbuo nyei jiu-baang, mv zeiz nor laaix baamh mienh. Yiem mbuo nyei jiu-baang duqv zoux daaih, laaix nor laaix Ziouv nyei kuv fienx. Yiem mbuo nyei jiu-baang yaac mv zeiz yiem haaix dauh nyei mục sư nyei buoz-ndiev, laaix nor yiem maaih zien nyei waac, maaih kuv fienx. Yiem ih hitv mbuo ziangh nyei maengc maaih yietc laanh yietc laanh buangh kouv. Gienh deix kouv nor, Saadaan nor bun mbuo nyei hnyouv nor waaic. Mbuo nor mv duqv nitv Ziouv. Maaih hnoi, Saulo nyei bou gorngv, Haaix dauh gan yie zunh Ziouv nyei doz taux hitv nor, mv guangc yie. Yie nor gorngv, yie nor yaac mv gorngv ninh mbuo. Faalo gorngv hnangv laaic, yiem Faalo nyei hnyouv nor, maaih haaix nyungc sic hlo naaiv haaix nor. Zien nor, yiem mbuo nyei jiu-baang mv zeiz maaih nduqc i dauh. Maaih mienh camv nor cuotv koi jiu-baang. Yiem laaic longc jienv nor, mbuo ziangh yiem jiu-baang nor weic haaix diuc? Longc jienv nor, mbuo nor maaih haaix nyungc caux Ziouv? Ziouv nor guangc ninh nyei maengc nor daaih zorqv mbuo nyei zuiz. Yiem ih hitv mbuo ziangh nyei maengc Ziouv nor zoux. Mbuo nor mv zeiz gorngv duqv. Mv zeiz nor mục sư baqv nor nzoix. Laaix nor Ziouv nor ngam zoux gong bun mbuo yiem jiu-baang. Mbuo nor daauh nzunc nor bieqc nor jiu-baang nor faix-faix, 1976 yie mingh taux Daegu. Yie nor yie laaic nor bieqc trường thần học. Yie yiem Kim Chon. Yiem laaix nor, doqc sou maaih dorngx yiem laaix. Yie nor taan Ziouv nyei doz yiem gu'nyuoz laaix. Yie nor yaac koi wuic yiem laaix, yie doqc sou yiem laaix. Yiem laaix nor maaih dauh dorc muoc. M'dauh nor ziangx lauz nyei sieqv. Liuz nor ninh heuc yie mingh taux koi wuic yiem jiu-baang. Liuz nor ninh mbuo zipv duqv njoux yiem jiu-baang. Liuz jiu-baang nor tiuv yienc, yie nor jangx norm ziangh hoc. Liuz nor yie mingh taux jiu-baang Bo Heng. Yie jangx nor corc maaih jiu-baang ziangx lauz Bo Heng, jiu-baang Nzamc Liz Bi Zorng, Sang Corng, Pei Corng, jiu-baang In Cu. Yie nor mingh biei norm jiu-baang laaix, maaih mienh camv nor zipv duqv njoux. Yiem jiu-baang San Corng Seng Co, ziangh hoc nor geh lauh aqv. Maaih mienh lunc mienh nor hitv zoux ziangx lauz aqv. Ih hitv yie mingh taux Cin Zu, bieqc zoux Giáng sinh, yie nor a'hneiv. Yiem deix mienh nor daaih taux, yiem naaiv ziangh hoc nor a'hneiv. Ziangh hoc nor giex, mienh nor tiuv yienc. Longc jienv nor mbuo nor tiuv yienc giex haaix diuh. Apc^laa^ham zuqc nor orv sin nor nduov mingh. Mangc buatc haaix lauh maaih wuom camv miev longx. Liuz nor hnyouv nor hnamv mingh taux wuov nor yungz yungh. Liuz nor nqa'haav nor zuqc zorqv ndortv duqv liuz jaa-dingh. Apc^laa^ham yiem Ziouv nyei dorngx, yiem laaix nor maaih kouv, yiem laaix nor yungz yungh, yungz yungh nor hlo camv. Lotv nor yaac oix maaih yungh nor kaux camv, yaac bun mbuo nyei yungh nor nyanc gauh camv. Liuz nor bieqc taux Ngo^mo^le Zingh, bieqc laaix nor zuqc daic. Lotv nor bieqc Ngo^mo^le Zingh. Liuz nor bieqc nor ndortv duqv liuz yiem laaix mborqv zaangc. Yiem So^ndom nor zuqc zioux, Lotv nyei auv nor zuqc daic. Ninh nyei sieqv, ninh nyei nyaam yaac zuqc daic liuz. Yaac nor mingh taux gapv ninh nyei i dauh sieqv, duqv Aamon caux Mo^apc. Jiex taux Lotv nyei nqa'haav yaac gunv mingh diuc jauv. Yie mbuo mangc Ging-Sou yiem Lu^de, yiem laaix nor zuqc kouv zuqc ngorc nor cuotv daaih. Yiem Mbetc^le^hem nor maaih E^li^me^lekv jiu ninh nyei dorn nor Mangc^lon, Gi^nde^on, liemh ninh nyei auv Naa^o^mi mingh taux Mo^apc. Dorh Naa^o^mi mingh taux Mo^apc. Mingh taux laaix, liemh yietc zungv nor zuqc daic liuz nyei. E^li^me^lekv nor zuqc daic. Da'nyeic nzunc nor haaix dauh daic? Mangc^lon nor zuqc daic. Gi^nde^on naaiv se zuqc daic. Biei dauh nor bieqc taux Mo^apc ndau. Mo^apc nor yietc norm dorngx. Mo^apc nyei baeng yiem laaix. E^li^me^lekv, Mangc^lon nor zuqc daic. Yiem ninh nyei dorn nor zuqc daic. Hitv nor maaih buo dauh. Buo dauh zoux nouh nyei mienh nor gorngv, Naa^o^mi daaux nzuonx Mbetc^le^hem. Maaih i dauh nyaam nor yaac nzuonx, Orqv^baa jiu Lu^de. Naa^o^mi nor gorngv caux i dauh ninh nyei nyaam, Yie nor gox aqv. Yie nor yaac mv yungz gu'nguaaz duqv. Gorngv hnangv nor yungz duqv gu'nguaaz, yiem deix dorn nor yaac mv zuov duqv. Meih mbuo nor oix zuqc cuotv mingh longc nqox aqv. Orqv^baa nor hnamv, mbuo nor kungx zoux sic jaa liuz nor mbuo aengx daaux nzuonx Mo^apc. Lu^te nor aac mingh gan Naa^o^mi. Lu^te nor mingh taux Mbetc^le^hem, mingh taux buangh Mbo^o, mingh aengx 结婚 jiux Mbo^o. Nqa'haav nor Mbo^o nor duqv E^sai. E^sai nor cuotv Ndaawitv. Liuz nor cuotv yietc norm guoqv nor duqv en. Yiem laaic haaix dauh nyaam Naa^o^mi yiem Mo^apc. Otc^baa nor daaux nzuonx ninh nyei ndau. Naaiv mv hiuv nor naaiv haaix nor. Naa^o^mi ninh daaux nzuonx Mbetc^le^hem. Buov nor mangc buatc yiem Ging-Sou nor fiev nor longx, buatc taux Naa^o^mi zipv duqv en. Lu^te nor mingh lorz mbiauh nor buatc Mbo^o. Liuz nor zoux sic jaav gaav Mbo^o liuz nor maaih dorn. Jiex laaic nor yaac longx nyei. Yiem laaic nor jiex gan Ziouv Yesu nyei zeiv-fun. Liuz nor zipv duqv en, ziangh yiem jiu-baang, yiem yie nor ziangh. Yie nor buatc taux yiem yie nor yaac mv ziangh duqv cing-nzengc. Zien nor yie nor maaih camv nor mv maaih, yaac maaih camv nor aqc. Yaac mv zeiz nor yie nor nzoix, yie nor sic zoux Ziouv nyei gong. Yaac mv zeiz nor yie mv maaih haaix nyungc gong yie sic zoux. Ziouv nyei doz nor longx nyei. Yie nor oix ziangh yiem jiu-baang, oix zoux Ziouv nyei gong. Yie nor bun yie nyei dorn mingh taux Meiz gorngv waac caux yie nyei dorn. Yangh aac, yie nor yaac mv bun meih zoux hiệu trưởng. Gorngv hnangv maaih haaix dauh heuc meih zoux hiệu trưởng nor meih yaac mv zoux. Yangh aac, gorngv hnangv maaih haaix dauh heuc meih zoux quốc hội nor meih yaac mv zoux. Meih nor zuqc taan Ziouv nyei doz. Ih hitv nyei dorn nor yaac ziangh hnangv laaic, yie yaac laengz zingh Ziouv nyei en. Yie nyei sieqv nor yaac zoux yiem nzangc hopv suong. Yie nor mangc buatc, yaac mv zeiz yie nyei sieqv nor nzoix. Laaic nor Ziouv nor borng. Yiem mbuo nyei nzangc hopv suong nor duqv faaux. Maaih camv nyungc nor mv maaih. Maaih diuh longc jienv nor, mbuo nor daaih taux ukv nor mbiouc nzienx. Yiem laaic nor, yie mbuo nor oix longc dauh dorh nyei mienh. Yiem laaic nor mv maaih. Yie mbuo nor nqoic taux nhạc viện quốc gia Saint Petersburg. Yiem ndaangc nor, la'buo mbuo nor yaac bun dorh nyei mienh daaih taux. Liuz nor yiem deix dorh nyei mienh, dorh Gracias, giux giáo sư Boris giux Karajan nor taux. Liuz nor giáo sư taux, nzangc hopv suong nor maaih camv nyungc longx. Giáo sư Boris Abarian daaih nor njaaux mbuo nor nutv ndo. Yiem mbuo nyei nzangc hopv suong nor gorngv ndo. Giáo sư gorngv laaic nor mv zeiz nutv ndo. Nzangc hopv suong nor aqc. Giáo sư nor yaac mv zeiz gorngv re mi. Giáo sư nor gorngv ndo. Yiem naaiv ziangh hoc nor mbuo nor hiuv daauh nzunc. Maaih aa song âm nor, yiem laaic ndo nor cuotv. Yiem laaic nor cuotv nor ndo longx nyei. Yiem laaic nor mbuo nor gorngv ndo hnangv, laaic yaac mv zuqc. Yiem yie nyei sieqv nor gorngv caux yie, Daaih aac, hitv nor taux ziangh hoc nor zuqc hemx aqv. Nzangc hopv suong nor zuqc hemx camv. Giáo sư Boris nor njaaux camv taux bun nzangc hopv suong. Yiem taux mbuo zoux yiem piano, yiem laaic nor 442. Yiem laic mbonx mbonx haih, laic nor faix nyei. 가라치아에서 처음에 이제 들어와서 음악 공부를 할 때 먼저 키 훈련을 받아요. Yiem laic nor bieqc nzangc hợp xướng nor doqc âm nhạc. 얼마인지 그걸 이제 재야 돼. Yaac zuqc nor hoqc buoz, yaac zuqc hiuv duqv la'aa qiex nor naaiv haaix nor. Mbuo hiuv duqv la'aa qiex naaiv haaix nor liuz nor, mbuo nor hiuv. 어느 합창단도 진짜 우리 그라시아스처럼 맑은 노래를 부르는 합창단이 Yiem laic nor, yiem lungh ndiev nor maiv haaix dauh nzangc hợp xướng nor longx duqv ndongc mbuo nyei nzangc hợp xướng yiem jiu-baang naaiv. Yiem mbuo nyei Gracias nor yietc hnoi nor hoqc. 저 뭡니까? 행사 마치고 밤에 인천으로 왔어요. Yiem a'hnoi nor liuz koi wuic, baamh hmuangx nor nzuonx Incheon. 12시나 1시쯤 제가 도착했어요. Yiem laic nor 12 nor fai 1 zoux nqaang. 오늘 아침 와서 보니 여기서 연습하고 있어요. Yiem ih ndorm nor yie buatc taux la'buo nor aengx ngamv hoqc. Yie nor buatc yiem Incheon. Daaih taux naaiv nor hoqc ndaangc. 정말 그 경지까지 들어가는 거예요. Wuov deix mienh yiem nzangc hợp xướng, yie nor buatc taux nyei, yiem taux gu'nyuoz. Gorngv hnangv bun mbuo nyei qiex nor hnangv taux la'aa mbonx mbonx haih, laic nor yaac kouv, yaac zuqc longc qaqv. Yiem naaiv lungh ndiev maiv haaix nor nzangc hợp xướng nor baaux nzoih hnangv mbuo. Yiem yie nor yaac mv hiuv naaiv haaix nor. Mv baac nor la'buo nor muangx baaux nzung, la'buo nor buatc taux yiem taux mbuo ziangh mbuo nyei maengc, gorngv hnangv mbuo ziangh aqc nor, gorngv hnangv mbuo ziangh Ziouv nyei maengc nor, Ziouv nor yaac mv zeiz gorngv mv zoux mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nor guangc nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo nor yaac doqc Ging-Sou. Gorngv hnangv mbuo nor ziangh yiem hnangv Ging-Sou nor, yiem mbuo nyei mienh, mbuo ziangh nor yaac zuqc dorngc. Mbuo nor yaac zuqc mbuo nyei orv sin. Maaih deix nor ziangh hoc nor mbuo nor zuqc hnamv zuqc kouv. Gorngv hnangv mbuo nor mv bun mbuo nyei orv sin nor mingh. Haaix dauh nor hnamv Ziouv nyei waac, haaix dauh nor hnamv nor longx, dauh nzunc nor hiuv nor mbuo dorngc. Yiem mbuo nor ziangh yiem mbuo nyei maengc, mbuo nor mv zeiz nor ziangh hoc nor yiem hnangv nzangc hợp xướng, mbuo nor yaac mv zeiz hnoi-hnoi nor daaih taux doqc Ging-Sou. Yiem mbuo nor ziangh yiem taux maaih norm ziangh hoc, mbuo nor mangc duqv buatc mbuo nyei orv sin nor oix guangc, oix nor ziangh taux gapv Ziouv. Mbuo nor hiuv duqv taux Ziouv nor oix nor dorh mbuo oix gorngv hnangv mbuo nor ziangh hnangv mbuo nyei maengc nor, mbuo nor ziangh ei Ziouv nyei kuv fienx, mv baac nor sienx, mbuo nor bun mbuo nor maaih ziangh hoc nor camv deix, mbuo nor bun orv sin nor longx. Gorngv hnangv mbuo nor bun deix sic nor cuotv hnangv laaic, mbuo nor zuqc ndortv zuqc yaac mv gorngv duqv mbuo nyei orv sin. Gorngv hnangv zoux mục sư, mbuo nor yaac maaih kouv nor cuotv khỏi jiu-baang, juqv khỏi jiu-baang. Mbuo nor gorx-youz dorh muoc yaac mv zeiz mục sư fai trưởng lão. Yaac zien nor Apc^laa^ham nor bun hiuv taux Ziouv bun nyei ndau nor yaac zuqc zioux. Ziouv gorngv, yiem laaic nor Apc^laa^ham nor yiem Ziouv nor gorngv laengz bun. Lotv nor yiem wuov nor dorngx nor Ziouv gorngv. Lotv nor yaac oix maaih norm hnyouv nor bun mbuo nyei yungh nor longx, yaac bun nor maaih wuom camv miev longx. Yiem laaic nor yaac zuqc zioux. Lotv nor yaac oix bun mbuo nyei yungh nor hlo camv. Lotv nor yaac mv hnamv taux la'haaix dorngx nor yaac zuqc zioux nyei aqv. Lotv nor yaac bieqc taux norm dorngx. Ziouv nor daaih taux gorngv taux Lotv, Lotv nor yaac zuqc zorqv, bun Lotv nor yaac ndortv daaih liuz. Ziouv aac, yie nor dorngc nyei aqv. Yie nor ziangh doqc haic. Meih nor zuqc guangc bun yie. Ih hitv nor yie mv zoux hnangv laaic aqv. Gorngv hnangv Lotv nor hiuv duqv hnangv laaic, yaac mv zuqc sic kouv hnangv naaiv. Apc^laa^ham nor taux borng Lotv, zorqv taux yungh bun Lotv. Lotv nyei hnyouv nor yaac mingh taux Go^mo^le. Yiem taux mbuo mangc nor, laaic nor hnamv nor hngz. Yiem taux haaix dauh hnamv taux hnangv orv sin nor, yaac mingh hnangv laaic hnangv. Yie nor naaic mục sư Yung Cung Zu, gorx-youz Yun, meih nor haiz naaiv haaix nor? Yie nor buatc nor mbuoqc horngh. Gorx-youz nor zoux gong yiem, zoux mangc cie nyei dorngx. Haaix ndorm nor se taux jiu-baang, haaix hnoi nor se zoux jiu-baang nyei gong. Hnangv laaic. Maaih mienh nor camv yiem gu'nyuoz duqv nor zipv duqv njoux, yaac nor a'hneiv. Mục sư Kim Ki Sen nor yaac yiem duqv nor cuotv, yaac nor zipv duqv njoux nor, zoux Ziouv nyei gong nor yaac zipv duqv en. Maaih mienh nor yaac cuotv khỏi jiu-baang, gorngv doqc caux jiu-baang. Gorngv nor mv maaih zien nyei sic. Yiem deix mienh nor yaac mv hiuv nor zuqc daic nyei jauv. Maaih mienh nor ziangh yiem So^ndom caux Go^mo^le Zingh, yaac mv zeiz maaih E^li^me^lekv. Mingh taux laaic nor yaac zuqc nor daic liuz. Gorngv hnangv luoz nor daaux nzuonx, ninh mbuo nor daaux nzuonx Mbetc^le^hem, mbuo nor hiuv taux mbuo ziangh nyei maengc, ninh mbuo ziangh nyei maengc yaac mv zuqc haaix nyungc, mv baac Ziouv nor yaac ceix en bun ninh mbuo. Yiem ih hnoi mbuo nor sienx taux Ziouv, mbuo nor yaac maaih ndiev norm ziangh hoc nor yaac mingh taux mbuo nyei orqv sin, yaac maaih mv nyungc sic wuov nyungc sic gorx-youz dorh muoz. Mbuo nor ziangh ei mbuo nyei orqv sin nor, mbuo nor zoux orqv sin nyei sic. Mbuo nor bieqc mbuo nyei orqv sin ziangh. Ziouv nor zoux bun mbuo ka'lengc. Maaih mienh camv nor gorngv zipv duqv njoux, laaix Ziouv Yesu nyei nziaamv, mv baac nor yaac cuotv khỏi jiu-baang. Laaix nor maaih haaix diuc? Maaih nor mbuo gorngv nyei hiuv hnangv. Maaih yietc diuc nor mbuo hnamv hnangv naaiv. Apc^laa^ham nor maaih sic nor kouv. Ziouv gorngv meih oix zuqc yiem laaic. Yie nor zoux bun meih nyei guoqv. Ziouv nor Ziouv Tin-Hungh nor zoux yiem Apc^laa^ham. Apc^laa^ham nor zoux yiem laaic. Ziouv nor bun Apc^laa^ham nor duqv zeiv-fun nor camv. Lotv nor yaac oix bun ninh nyei yungh nor camv. Gan laaic diuc jauv mingh. Gan hnangv nor buatc taux mbuo nor ganh gan laaic diuc nor mbuo nor dorngc. Ziouv nor mbuo zipv duqv njoux mbuo nor hnamv taux mbuo nyei orqv sin. Maaih ndiev nor ziangh hoc nor mbuo nor cuotv khỏi jiu-baang. Maaih ndiev nor ziangh hoc nor mbuo nor hnamv taux lorz nyaanh. Yie nor mv zeiz gorngv gorx-youz dorh muoz nor mv zeiz mv mingh zoux gong. Yie nor yaac mv zeiz gorngv gorx-youz dorh muoz nor yaac mv zeiz zoux maaic naaiv. Yiem mbuo nyei hnyouv nor maaih Ziouv fai nor maaih nyaanh. Mbuo nor ziangh lorz nyaanh nor yaac mv zuqc dorngc. Laaic nor longc jienv nor yaac ziouv. Gorngv hnangv mbuo nor yaac mv longc jienv nor, mbuo nor yaac zuqc Saadaan nor nduov. Mbuo nor aac gan zinh nyaanh wuov bung. Hnangv laaic nor, mienh ziangh yiem jiu-baang, mbuo nor yaac mv maaih haaix dauh nor mv hnamv taux zinh nyaanh. Yie nor yaac buatc taux lorz nyaanh nyei dorngx nor yaac longx. Gorngv hnangv mbuo nor an laaic deix nor bieqc ndaangc Ziouv nor, mbuo nor yaac zuqc muangx deix nyei waac. Yiem laaic nor mbuo zoux duqv nyaanh nyei bou, Ziouv nyei bou. Yiem laaic nor maaih ka'lengc, gorx-youz dorh muoz. Yiem yie nor faix, yie nor ziangh nor mv maaih nyaanh, nzauh haic. Yie nor 19 hnyangx, yie nor hnamv taux yie nor maaih nyaanh camv. Yie nor zipv duqv njoux. Yiem naaic nor công ty Un Hoa nor duqv zoux daaih. Yie mbuo nor zoux duqv cuotv ndie do mbie. Gienx nzunc nor yaac laengz zingh Ziouv nyei en nor ziangh lauz born-hiu jien yaac zoux duqv cuotv laaix ndie. Gorngv hnangv luoz lorh butv wuov lorqc baengc Red Blue, orv sin nor butv siqv faaux daaih. Yiem laaic nor maaih diuh nongc jienv. Yiem châu Phi nor maaih mienh butv hnangv laaic. Maaih nor buatc nor ga'nziex. Ziangh lauz Huan Hiu Zeng nor taux châu Phi. Buatc taux diuh nor ziangh lauz nor lorz duqv lorqc ndie. Mbuo nor zoux ziangh zingh IYF yiem Ethiopia. Chính phủ Ethiopia nor yaac oix bun mbuo taux ziangh zingh gamh zaic học sinh yiem. Yie mbuo nor nquinc mục sư Park Yong Ju nor taux. Yiem laaic nor yie mbuo nor taux chính phủ Ethiopia nor a'hneiv, yie mbuo nor laengz zingh. Yiem laaic nor maaih zoux y tế thế giới. Yiem laaic nyungc baengc nor yaac nor aqc duqv zorc. Yiem laaic nor laengz nyei mienh yiem Ethiopia buangh yie mbuo. Yiem ziangh lauz huaang zoux nor yaac mv gaengh duqv công nhận mv baac nor yaac zoux duqv nor mbuox nor longx, yaac zoux duqv herbal medicine. Maaih mienh camv nor yaac nongc zorc duqv longx. Mbuo nor yaac oix zuqc nongc ndaangc, mv baac nor mbuo nor yaac mv gaengh zoux ndiev haaix nyungc. Hnangv laaic nor yaac mv gaengh hiuv duqv ndie nor longx ndongc haaix. Yiem laaic wuov deix mienh, tổ chức y tế thế giới, butv deix baengc nor yaac buang yie mbuo. Yiem laaic nor Costa Rica giux Coro. Yiem laaic nor yaac nongc jiex Abidjan nor thủ đô giux Costa Rica. Thị trưởng Abidjan nor gorngv, mbuo nor mv zoux tổng thống yaac mv zoux thị trưởng Abidjan nor lauh aqv. Laaic nor taux Hàn Quốc nor zipv duqv njoux. Yie gengh dauh ong nor yaac nor longx. Weic haaix diuc nor yie gengh dauh ong nor haiz longx hnangv laaic. Yiem laaic nor dauh ong nor borng yie mbuo liuz nor bieqc zoux yiem laaic, zoux duqv 6 hlaax. Yie nor taux taan Ziouv nyei doz bun haaix dauh yiem nor guoqv nor, dauh ong nor yaac taux. Dauh ong nor yaac borng yie. Hitv nor mbuo nor yaac zoux laaic nyungc ndie nor duqv 6 hlaax mi'aqv, yietc diuh nor longx. Yiem naaiv lungh ndiev nor maaih haaix nyungc ndie nor hnangv laic. Zien nor yaac longx. Giex deix ziex nzunc nor yaac mv zeiz hoqc hnangv. Haaix dauh nor maaih ndie yiem gu'nyuoz sin, yaac nongx deix ndie. Giex da'nyeic hnyangx nor yiem deix sic nor yaac cuotv. Yiem laic nor mbuo nor yaac duqv longx. Heuc ziangx Aa^mbi^jang nor a'hneiv haic. Yiem laic nor yie buatc taux Tengx ziangx nor yaac bun yietc nyiemc lui-houx yie. Bun yie nyei auv giux. Yie mbuo nor yaac zuqc aengx camv. Ziouv nor zoux yiem diuh gong nor yaac buatc a'hneiv haic. Yiem laic nor yaac zoux duqv cuotv sic. Ziangh lauh hnangv hingv zang nor yaac zoux yietv da'nyeic dauh nor butv zoih jiex Hàn Quốc. Yiem taux hitv nor yiem deix ndie nor yaac longx. Yiem laic nor mbuo zoux nyei gong, Ziouv nor yaac borng mbuo, yaac buatc a'hneiv haic. Wuov nor ziangh hoc nor buatc yie mv maaih nyaanh nor naaiv haaix nor. Wuov norm ziangh hoc yie maaih nyaanh camv nor, yie nor oix zuqc quản lý naaiv haaix nor. Yiem deix ziangh hoc nor yie nor buatc taux longc jienv. Ndaangc nor Ziouv nor njaaux bun yie nor nyaanh naaiv haaix nor. Yie nor mv maaih nyaanh, mv maaih huaiv nyanc nor naaiv haaix nor. Yie nor mv maaih ndiev nyungc sic, mv maaih ndiev nyungc za'eix, yaac mv maaih ndiev diuh jauv. Ziouv nor yaac njaaux yie buatc taux, kaux taux Ziouv. Yie nor kaux taux Ziouv taux hitv. Maaih ndiev norm ziangh hoc nor yie mv maaih. Maaih ndiev norm ziangh hoc nor yie kouv mau. Yie buatc taux Ziouv Tin-Hungh nor yaac ziangh yiem yie nyei maengc. Mbuo nor yaac hiuv duqv haaix nyungc Ziouv nor bun mbuo nor yaac mv zeiz duqv njoux hnangv. Ziouv nor zipv duqv njoux nor yaac longc jienv. Da'nyeic nor, Ziouv nor yaac bun mbuo camv nyungc longc jienv. Mbuo nor yaac buatc taux laengz zingh Ziouv nyei en. Gorx-youz dorc muoc, giex mv nzuonx nor yiem yie nor yaac mv maaih nor hnyouv gorngv mingh taux Đức. Yiem Đức nor maaih mienh camv, yiem Ukraina giex taux laic. Yiem Đức nor, gorngv heuc yie nor mingh taux laic. Yiem yie maaih hnoi yiem Đức, yiem muonz nor yie zuqc tổ chức chương trình yiem laic. Mục sư Ô Yong Jing yiem Đức yaac nor nzaaux gorngv mbuox yie hnangv naaiv. Yiem hnoi dự báo thời tiết yiem Đức nor yaac maaih duih-mbiungc. Yiem Ukraina nor daaih taux laic yaac mv maaih cie, duih-mbiungc nor yaac mv taux duqv. Yiem laic nor hnangv weic buatc hnangv, yiem ndorm. Mục sư Ô nor gux tauv qiex, yiem naaiv nor dự báo thời tiết nor yaac mv dorngc, weic haaix diuc ih hnoi nor dorngc. Yiem hnoi nor yie yiem laic nor souv jienv 1000 laanh mienh nor taan Ziouv nyei doz, mbuo nyei dàn hợp xướng nor yaac yiem laic. Ninh mbuo nor yaac taux Đức nor yiem laic. Yiem mbuo nyei jiu-baang nor, Francis Đức nor, yaac lorz nor dorngx bun ninh mbuo yiem. Yaac bun ninh mbuo yiem laic nor camv, yiem ninh mbuo nyei hnyouv nor a'hneiv. Prepared the accommodation for them, and they received the help from the government, and they're helping them. Giex nzunc nor yie mbuo nor yaac gửi yietc đội nhảy nor mingh taux chương trình thi nhảy giex nzunc cầm giải thế giới naaiv. Giex nzunc nor laaix mbuo yaac mv taux Hàn Quốc duqv, mv maaih visa. Laaix mbuo nor nongc giải nhất, nongc nor taux. Maaih mienh camv nor yaac bun vé máy bay laaix mbuo nor daaih. Ziouv Tin-Hungh nor yaac borng mbuo zoux, zoux deix sic nor aqv. Gorx-youz dorh muoc, zien nor mbuo buatc taux yietc dauh mienh, mbuo nor zoux yietc dauh nyei bou, mv zeiz nor Ziouv. Gorngv hnangv mbuo nor zoux dauh nyei bou nor, mbuo nor longc hnyouv zoux nor, mbuo nor mv hnamv taux mbuo nyei hnyouv nor, dauh nor a'hneiv haic. Mbuo nor zoux Ziouv nyei gong se hnangv laaic. Taux longx nor mbuo nyei orv sin, bun mbuo nor duqv en, mbuo nor zoux Ziouv nyei gong. Maaih ziangh hoc nor mbuo nor duqv en, mbuo nor guangc Ziouv. Mbuo nor aengx kouv nor mbuo aengx lorz Ziouv. Hnangv Apc^laa^ham, Ziouv nor gorngv mbuox Apc^laa^ham, Apc^laa^ham nor bieqc Ziouv gorngv nyei dorngx. Lotv nor hiuv, mv baac nor yaac guangc Ziouv nyei waac liuz mingh So^ndom nor yiem. Gorx-youz dorh muoc, yiem naaic nor mborqv zaangc, Lotv nor yaac zuqc ndortv nyungc-nyungc aqv. Apc^laa^ham nor taux yaac borng mborqv liuz nor, tengx Lotv nor zorqv duqv nzuonx. Hnangv laaic nor Lotv nor yaac ziangh yiem So^ndom. Hnangv laaic nor zuqc daic. Mv baac nor, Ziouv nor bun fin-mienh nor njiec daaih. I dauh sieqv, i dauh ninh nyei nyaam yaac mv gaengh zipv duqv njoux. Lotv nor yaac dorh jienv ninh i dauh sieqv gec ninh auv nor cuotv koix So^ndom Go^mo^lo. Lotv nyei auv nor yaac daaih taux laaic nor yaac zuqc butv. Lotv nyei ziangh maengc nor yaac jiex buatc nor kouv, ninh nor zipv duqv njoux. Mbuo nor yaac mv dungx ziangh ei mbuo nyei orv sin. Ziouv nor gorngv Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ziouv nor tengx mbuo nor zoux yiem mbuo nyei ziangh nyei maengc. Njang nor zipv duqv njoux, duqv 60 hnyangx. Yiem 60 hnyangx ndaangc, yie nor gorngv Ziouv nor aac, borng yie haaix nor, yie nor yaac mv zoux duqv haaix nyungc. Ziouv nor yaac zoux taux bun yie, yie nor ziangh yiem Ziouv gu'nyuoz nor yaac duqv en. Yie nor oix nanv mienh muoz-doic yiem Gangnaam nyei buoz gan jienv Ziouv nor mingh. Maaih mienh nor gorngv yiem laaic nor aqc haic. Yiem laaic nor mbuo nor oix zuqc nor, mbuo nor yaac oix zuqc longc qaqv fai longc mbuo nyei hnyouv hnamv. Yiem laaic nor, ziex nor mbuo nor yaac buatc hnangv Lotv nor, gorx-youz dorh muoc. Mbuo nor yaac mv oix zuqc hnangv Lotv. Yiem mbuo nor yaac maaih ndic nzunc nor mbuo yaac ei mbuo nyei hnyouv. Maaih ndic nzunc mbuo yaac mv doqc Ging-Sou yaac mv daux gaux. Maaih ndic nor ziangh hoc nor mbuo yaac nor aqc daaux nzuonx taux Ziouv, maaih yietc diuh nor mbuoqc horngh. Mbuo nor daaux nzuonx taux Ziouv nyei, Ziouv nor yaac hnamv mbuo hnangv Ziouv nyei en. Gorngv hnangv gorx-youz dorh muoc ziangh hnamv Apc^laa^ham nor, mbuo nor duqv en, duqv fuqv. Mbuo nor buatc nyaanh nor kaux hlo Ziouv nor, mbuo nor yaac mv duqv en. Mbuo buatc baamh mienh nor aqc kaux hlo Ziouv. Yiem laaic nor mbuo bieqc diuh jauv nor mbuo nor yaac mv duqv nitv taux Ziouv. Yie nor yaac yietc laanh mienh nor duqv en haaix nor. Mbuo nor zipv duqv en, zipv duqv njoux, maaih mienh nor mv lauh nor, yaac mv buatc yiem jiu-baang aqv. Ziangh hoc ndaauv nor, cuotv taux jiu-baang. Saadaan nor, longc qaqv nor bun mbuo nor cuotv koix jiu-baang, bun mbuo nor hnangv laaic. Ziouv nor bun mbuo nor buatc taux Apc^laa^ham nor Lotv. Gorngv gorx-youz dorh muoc nor gan Lotv nyei jauv nor, mbuo nor souv yiem Ziouv nyei nza'hmien nor, mbuo nor yaac butv sic nor hlo, mbuo nor yaac zuqc nyaiv taux mbuo nyei orv sin. Gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo nor hnamv Ziouv, gorx-youz dorh muoc mbuo nor gan Ziouv nyei jauv. Yiem laaic nor, mbuo nyei haaix nyungc nor se Ziouv nyei. Mbuo nor yaac buatc zipv duqv en hnangv. I dauh nor bieqc taux yiem Gaa^naa^an Deic-Bung. Lotv nor bieqc taux tengx So^ndom heuc Ngo^mo^le Zingh. Yiem bieqc laaic nor, mbuo nyei yungh nor yaac duqv ziangh longx. Yiem laaic nor yaac lorz duqv nyaanh camv. Lotv nor bieqc taux laaic yaac mv hnamv taux Ziouv. So^ndom nor, Ziouv nor buatc nor aqc. Lotv nor yaac zuqc daic. Apc^laa^ham nor yaac buatc taux Ziouv nor ceix en bun. Apc^laa^ham nor yaac mv maaih, Ziouv nor yaac bun Apc^laa^ham maaih dorn. Apc^laa^ham nor ziangh, yaac bun la'dorngx nor butv Yiutai Mienh nyei. Yiem laaic nor maaih camv nyungc nor a'hneiv yiem laaic. Gorx-youz dorh muoc mbuo nor zipv duqv njoux. Mbuo nor zipv duqv njoux weic Ziouv Yesu nyei nziaamv. Gorx-youz dorh muoc aamen duqv nyei fai? Ziouv nor oix nor bun mbuo gorngv taux mbuo nyei zuiz. Ziouv nor oix bun mbuo hiuv taux. Ziouv nor oix bun mbuo hiuv taux mbuo nor duqv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz aqv. Ih hitv nor Ziouv Yesu nor zoux mbuo nyei hungh yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo nor oix zuqc ceng Ziouv. Mbuo nor buatc kouv daaih. Gorx-youz dorh muoc mbuo nor yaac benx Ziouv nyei mienh. Mbuo nor zoux haaix nyungc nor yaac buatc Ziouv nor borng mbuo, yaac buatc Ziouv nor ceix en bun mbuo. Yie nor bieqc trường thần học. Yiem laaic, yie nor yaac mv duqv norm hnangv laaic bieqc. Yie mingh taux Ba Ndong. Yiem laaic bieqc 1976. Maaih trường thần học maaih i dauh sieqv, maaih buo dauh mienh jangc, laaic nor maaih biaa dauh. Ih hitv nor yie nor đào tạo duqv 83 mi'aqv. Yiem laaic sinh viên trường thần học nor, taan Ziouv nyei doz yiem lungh ndiev, maaih ndiqc norm guoqv nor yaac mv gaengh maaih kuv fienx. Mbuo nor yaac zuqc nor nqox nzauh sin mingh. Ziouv Tin-Hungh nor yaac borng mbuo zoux nyungc sic. Gorx-youz dorh muoc mbuo nor nanv Ziouv nyei buoz, mbuo nor mingh gapv Ziouv. Gorx-youz dorh muoc mbuo nor yaac buatc duqv hnangv Apc^laa^ham nor yaac zipv duqv Ziouv nyei en. Mbuo nor bieqc taux hnamv nyei baamh gen nyei sic, mbuo nor yaac zuqc hnangv Lotv nyei nor oix. Ziouv nyei en nor yaac oix bun taux mienh muoz doic yiem Gangneim yiem mbuo naaiv. Tov laengz zingh.